Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Чӑваша ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса республикӑра чылай мероприяти иртрӗ. Шуршӑлта та космос паттӑрӗн тӑван тӑрӑхӗнче чӑваш кӑйкӑрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Андриян Николаев пӗрремӗш хут космоса 1962 ҫулхи ҫурлан 11-мӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫапла майпа вӑл историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Уҫлӑха тӗпчемелли ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Космосра пӗрремӗш хут радиоҫыхӑнупа усӑ курнӑ. Историре пӗрремӗш хут пиҫихипе ҫыхӑнман. Тепӗр сакӑр ҫултан Андриян Григорьевич каллех тӗнче уҫлӑхне тухнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ҫав вӑхӑтшӑн ку рекорд пулнӑ. Андриян Николаева паттӑрла ӗҫӗшӗн Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ тесе сумлаҫҫӗ. Космонавта хисеплесе унӑн тӑван тӑрӑхне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, юлташӗсем, вӑл хывнӑ ҫулпах каярах тӗнче уҫлӑхне хӑпаракансем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пурин те паттӑр ентешӗмӗртен тӗслӗх илмеллине, тӗллеве яланах пурнӑҫламаллине каларӗ. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума килнӗ хӑнасем Андриян Николаев яланах пирӗнпе, яланах чӗрӗ пулнине палӑртрӗҫ. Космонавт-летчикӑн вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ вӗсем. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне Шупашкарта та анлӑ паллӑ турӗҫ. Уйрӑмах Андриян Николаев палӑкӗ умне ҫынсем йышлӑ пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче космонавтика ветеранӗсем, шкул ачисемпе хулара пурӑнакансем тата тӗрлӗ ведомство ертӳҫисем. Чӑваш ачисене Андриян Николаев уҫлӑха ҫул хывма пултарни тата та тӑрӑшуллӑрах пулма хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков.